09. 09. Oh, iya. Iya, mau. Tataru'mo, Pak, tataru'. Baik, melo ke tiromiki' kao'koran massola nasang. Lako kita massola nasang angga mairi'. Kikua tae'mora na la malillin langi'-langi'ta, tae'mora na la pittuk sadang daoanta, Kumua apara bannang sieranna, apara pandan umbalawanna. Anna sitammu mali'ra, anna ma'limbu kalukura. Inde taruk bulawanna Puang To Gandang. Sanglente' lau'na, ada'na Landolonga, sangka'na Salle A'riri, tuli la dipalesso' samayana te allo, iamotu malute tapokada lan tallu lembangna, dikua massedan pa'. Ianna siunu' tarekke utara biasa nakua ma'pasoro' tukang to manarang. Ianna selatan sau' biasa nakua ma'bumbun dapo'. Kari la sama bangsia to tu pahangna. Apa urrundunanni te ada'. Torro kisamben lako kita sola nasang kumua sangmai karen. Kipira-pira ma'dokko do te tongkonan dikua kenta dio nasang. Kipogau'mo tu messa'bi ba'tu mebala kollong. Mebala kollong lako nene'. Tu untanan tallangi te mai ada'. Belanna tang sitiro lindomiki', tang silanta' kada-kadamiki'. Kumua den mani dikamalingi. Mebala kollongmiki' sangmai lako te mai disanga kumua tarukna te tongkonan. Tu naria balla malassu ba'tu digente' torro to makula'. Na totemo te lako kita sola nasang. Kumua iatu aluk tapoaluk, aluk kasaraniammo. Apa iatu ada' tontong tarundunan situru' tu nasipa'kadaimo te mai to parengnge' siambe' lan lepongan tondok. Dolo, la tapogau' te pira-pira tonoran pa'gauran kikua. Tabe' olona te mai to dikasiri' mata bubunna, to dikabangnga' tondon turunanna. Angga turiangna tongkonan layuk lolosukan daurena esungan pa'kalandoan. Barrena allo lindona bulan. Mintu' pekapuangan massola nasang. Tabe' olona to umpentionganni papamawa'na Datu Matampu'. Angga to umpentirerungngi sani' kandaurena Karaeng Kalambunan. Malute tasa'bu ampu lembang, ba'tu ma'dika matasak, ke denni diong mai kalambunan allo katampuranna masiang. Tabe' turiangna balimbing kalua', panglolloanna lo'ko' sea-sea. Malute disa'bu sinene', siambe', sindo', sokkong bayu, to makaka, damai ulunna salu kalua', sia dio mai kadellekan allo. Tabe' olona te mai pa'kutanan ada', pa'paelean sangka'. To sikambi' rambuan tagari, to silolloan pi'pikan sumaniang, malute disa'bu torroan to parengnge'. Tabe' olona mintu' to unnamberan to unnindoran. Ma'rupa-rupa kombongan sallo'. La pira-pira denominasi lan Protestan, dio mai Katolik, siambai den duka siunu' lan kasallangan. Makalima'na, Ibu Pendeta sola mintu' Majelis Gereja Toraja, Jemaat Ebenhaezer. Tabe' olona tokon patokona lembang, bose tarapangna tondok. Sa'buran to ma'parenta dio mai mintu' lenteran kaparentan. Makalima'na kikua, tabe', salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro'. Angga taruk bulawanna Puang to Gandang, pira-pira tonoran lenteran pa'gauran tu la taola. Ma'pempissanna, bungkaran kada, marassanmo sia kari'mo la kipaupu'. Ma'penduanna kamenomban ba'tu ibadah. Ma'pentallunna samparan kada mali' dio mai kita taruk bulawanna te tongkonan. Ma'penna'pa'na la ungkamaseiki' burana padang. Ma'pellimanna tapana'ta tu ada'na massedan pa'. Ma'pennannanna ussipa'i te mai kaparengngesan lan te lili'na Gandang Boro ba'tu padang di Sarapung. Ma'pempitunna kada dipaupu'. Dan baik, untuk kita tidak membuang waktu, acara pembukaan selesai. Kita melangkah ke acara yang kedua, yaitu ibadah kepada majelis gereja. Dengan penuh rasa hormat, rasa bangga, kami silahkan. sola nasang, belanna dadi pana'ta mati jona kabutunanta allo totemo. Pala'tekanni tu Puang, e mintu' issinna lino, mengkaola lakomi langngan Puang situang kaparannuan, sia maikomi ra'ban-ra'ban menani mennolo dio olona. Issanni kumua iatu Puang, iamo Puang Matua. Iamo ungkombongki' na kita te kombonganna, taunna sia domba nalae. Unnola tamamokomi babanganna situang pa'kurre sumanga', sia tamakomi tarampakna sitonda pa'pudi-pudian. La mipudi sia la mipakala'bi' tu sanganna. Belanna iatu Puang masokan, na mamasena tontong sae lakona, sia iatu kamangurusanna landa' lako disituran-turananni, sangka' lako kambuno tondok. Maikomi tara'ban-ra'ban umpopenaninni PKJ nomor 7, baitnya yang pertama dan kedua, Bersyukurlah pada Tuhan. Bersyukurlah pada Tuhan, serukanlah nama-Nya, bernyanyilah bagi Tuhan, mari bermazmurlah. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, pujilah nama-Nya. Aku hendak bernyanyi seumur hidupku. Hatiku siap, ya Tuhan, bernyanyi dan bermazmur, karena Engkau maha baik, setia dan benar. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, pujilah nama-Nya. Aku hendak bernyanyi seumur hidupku. Iatu pa'tunduanta bu'tu lu dio mai Puang Matua tu mangka ungkombong langi' na lino. Pa'kamaseanna Puang Matua lan Kristus Yesu lako kamu sola nasang. Amin. Taperhatikan itu liturgi. Diben attu lako keluarga. Mangkamo napadadi melo tu mintu'na lan attunna, sia napatama duka lan penaanna tolino tu pa'tangngaran diona apa situran-turan tempon dio mai. Apa moi misa' tae' natandai tolino tu diona pengkarangan nakarang Puang Matua dio pamulanna sae lako ma'katampakanna. Tolino sae iannato, apa iake parannu sia umpassangan kalena lan mintu' allo. Tondi'na kumua, ke denni tau kumande sia mangiru', sia umperasai melona dio mai mintu'na kamara'tasanna, iamoto tu pa'kamaseanNa Puang Matua. Puang la unninning pala'ko lan torro ke'de'mu, randuk totemo landa' sae lakona. Amin. Tapopenani nanian kombongan 64 angka ma'penduan, O Puangku, ke kupemanannungi. Puang, kipentionganni sukaran alukna ilan te pangalapasan bulanna tongkonan, angki sae tuara sisola mintu' taruk bulanna te tongkonan kumua, O Puang, pa'dei tu kapatodo tindingki, sia samboi tu sala budangki. Da mirekenni Puang tu kakadakeangki, sola kakalando pa'duan lan ma'tengki. Angki sialle parannu paiman, angki sipato sila'tekan, ma'bulu lollong dio olo mala'bi'mi. Lan sanganna Yesu Kristus. Puang, pa'dampi sia kamaseikanni. Amin. Iamoto perangi tu kareba ma'pakatana dio mai Puang Matua, belanna tenmo tu Puang Matua ungkamasei tu issinna te lino, naurunganni umpa'kamaseanni tu Anak tungga'na kumua, anna minda-minda umpatonganni, tae' nasanggang, sangadinna ungkabu'tui katuoan sae lako, belanna mangkamokomi dialli masero, iamoto la mipake tu kalemi umpakala'bi' Puang Matua. Amin. Memangngan tongan mamasena. segenap rumpun keluarga sidang jemaat Tuhan, di tengah-tengah sukacita kebahagiaan kita bersama dengan segenap rumpun keluarga dari Tongkonan Puang To Gandang pada saat ini, kita akan mendengarkan dan akan kembali diingatkan lewat firman Tuhan dari kitab Pertama Tawarikh pasal 29 ayat 10 sampai 19. Pertama Tawarikh 29 ayat 10 sampai 19. Namun sebelumnya itu mari kita satu dalam doa, kita berdoa. Sungguh ya Tuhan, Engkau sangat mengasihi kami, hingga Engkau terus memberikan kami kesehatan, terlebih waktu hingga di siang ini kami boleh berkumpul bersama dengan segenap rumpun keluarga dari Tongkonan Puang To Gandang pada saat ini, bersama-sama menaikkan pujian dan syukur. Bahkan di saat ini kami akan membaca, juga akan kembali diingatkan lewat firman-Mu. Ya Roh Kudus, terangi hati kami semua, sehingga kami pun boleh menjadi pendengar yang baik, bahkan kembali ke dalam kehidupan kami, kami boleh menjadi pelaku firman-Mu. Bersabdalah kepada kami, ya Bapa, karena kami rindu dan siap mendengarkan firman-Mu. Ini doa kami, dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, kami berdoa kepada-Mu. Amin. Pertama Tawarikh pasal 29 ayat 10 sampai 19. Nyanyian pujian Daud. Lalu Daud memuji Tuhan di depan mata segenap jemaah itu, berkatalah Daud, "Terpujilah Engkau, ya Tuhan, Allahnya bapa kami Israel, dari selama-lamanya sampai selama-lamanya. Ya Tuhan, punya-Mulah kebesaran dan kejayaan, kehormatan, kemasyhuran, dan keagungan. Ya, segala-galanya yang ada di langit dan di bumi. Ya Tuhan, punya-Mulah kerajaan, dan Engkau yang tertinggi itu melebihi segala-galanya sebagai kepala. Sebab kekayaan dan kemuliaan berasal daripada-Mu, dan Engkaulah yang berkuasa atas segala-galanya. Dalam tangan-Mulah kekuatan dan kejayaan, dalam tangan-Mulah kuasa membesarkan dan mengokohkan segala-galanya. Sekarang, ya Allah kami, kami bersyukur kepada-Mu dan memuji nama-Mu yang agung itu. Sebab siapakah aku ini dan siapakah bangsaku, sehingga kami mampu memberikan persembahan sukarela seperti ini? Sebab daripada-Mulah segala-galanya, dan dari tangan-Mu sendirilah persembahan yang kami berikan kepada-Mu. Sebab kami adalah orang asing di hadapan-Mu dan orang pendatang, sama seperti semua nenek moyang kami. Sebagai bayang-bayang hari-hari kami di atas bumi, dan tidak ada harapan. Ya Tuhan Allah kami, segala kelimpahan bahan-bahan yang kami sediakan ini untuk mendirikan bagi-Mu rumah bagi nama-Mu yang kudus adalah dari tangan-Mu sendiri, dan punya-Mulah segala-galanya. Aku tahu, ya Allahku, bahwa Engkau adalah penguji hati dan berkenan kepada keikhlasan. Maka aku pun mempersembahkan semuanya itu dengan sukarela dan tulus ikhlas. Dan sekarang, umat-Mu yang hadir di sini telah kulihat memberikan persembahan sukarela kepada-Mu dengan sukacita. Ya Tuhan Allah Abraham, Ishak, dan Israel, bapa-bapa kami, peliharalah untuk selama-lamanya kecenderungan hati umat-Mu yang demikian ini. Dan tetaplah tujukan hati mereka kepada-Mu. Dan kepada Salomo anakku, berikanlah hati yang tulus, sehingga ia berpegang pada segala perintah-Mu dan peringatan-Mu dan ketetapan-Mu, melakukan segala-galanya dan mendirikan bait yang persiapannya telah Kulakukan. Amin. Segenap rumpun keluarga sidang jemaat yang kekasih dalam Kristus Yesus, bacaan kita kali ini dalam rangkaian syukuran ma'sedan pa' ba'tu ma'pasoro' tukang kenna la bagian Rekke Utara, diberikan tema keberhasilan dari Allah. Keberhasilan berasal dari Allah. Segenap rumpun keluarga sidang jemaat Tuhan yang kekasih dalam Kristus Yesus, dalam menjalani kehidupan kita yang dianugerahkan Tuhan, tang diupu' sia tang dibela direken-reken te mai pa'kamaseanNa Puang Matua. La'bi-la'bi lan te attu totemo, iake tarangi-rangi tu mai berita tatiro lallu media sosial, ba'tu lallu lingkunganta, buda-buda te mai apa dadi, tu nenne' umpaselang penaanta sia umpamataku'ki'. Apa kurrean sumanga' iamo misa' a'gan katuoan, ba'tu iamo misa' a'gan katuoan tu la tontong la ta'angkaran, belanna pa'kamaseanNa Puang Matua tu tontong tasa'ding. La'bipi lako mintu' keluarga, muiraka nabuda tu lu mai kesibukan, sia buda tu lu mai a'gan katuoan urrampoiki', apa lan attu totemo ma'dinki' napasirampun mintu' keluarga. Ma'dinki' totemo sisola keluarga no'ko' ungkurre sumanga'i te mai pa'tunduanNa Puang Matua, tu ma'din tatiro totemo, sundunmo te misa' ada' iamo te ma'sedan pa', ya ba'tu iake bagian Rekke dikua pasoro' tukang. Dalam artian kumua mangkamo te banua dikarang, ya, susimo tu ditiro totemo. Jadi lan attu totemo iatu karampoanta dikua parannuki' massola nasang, belanna pa'tunduanNa Puang Matua nama'din bendan sule te tongkonan. Jadi kurrean sumanga' iatu tapakendek, tannia manna ke berhasilki', ba'tu lanki' kamasannangan, ianta lan kapussakan, ba'tu marassanpiki' mengkarang, marassanpiki' umpasadiai tu mintu' la dipakena umbangunni tu tongkonan, biasa tang takilalaimo tu Puang Matua. Baik, sia nasusi tu mintu' ti'na te tongkonan inde. Saba' iato la diparannu tu la disipa'kada-kadai, ko natambaika ko tu majelis, ya, pempiran-piran kan ise tu majelis inde massambayang. Wa biasa, saba' tolinoki', tolino biasaki'. Biasa miki' tang mangkilala ke lan miki' kamasannangan. Saba' biasa mo takua kumua belanna inang kamawatanganki kami sia kadenangki kami, kima'din susite. Tanpa menyadari bahwa kasih Tuhan tetap dinyatakan dan diharapkan dalam bentuk apa pun. Karena itu, segenap keluarga sidang jemaat Tuhan, lewat bacaan kita kali ini, ada beberapa hal yang wajib kita renungkan ba'tu tanannung sola nasang. Yang pertama adalah mintu'-mintu'na inang lu dio mai Puang Matua. Semuanya berasal dari Tuhan. Iake tatiroi lan ayat 11 sampai 12, Nabi Daud umpakendek kurrean sumanga'na langngan Puang Matua. Belanna tontong nasa'ding Daud tu pa'tunduanna Puang Matua. Kumua mintu'-mintu'na tu apa kuampui inang lu dio mai Puang Matua. Inde te Nabi Daud umpa'petiroanni lako torro to ma'patongan. Ondongpi lako kita mintu' massola nasang kumua, inang la mikaka-kaka tu kalemi kumua, iatu apa kuampui sia iate mai keberhasilan mitarima inang lu dio mai Puang Matua, la'bipi tu katuoan tu marassan talingkai. Inang lu dio mai nasang Puang Matua. Ten dukamoto lako kita mintu' massola nasang, la'bipi lako mintu' keluarga. Inang sipatuki' la palan penaanta kumua, apa tu kuampui inang lu dio mai Puang Matua. Ma'din bendan te tongkonan, sia ma'din sundunmo te banua, belanna pa'tunduanna sia pa'kamasean lu dio mai Puang Matua. Saba' iate tongkonan masasai namane o bendan sulele. Ya. Bertahun-tahun. Tapi belanna pa'kamaseanna Puang Matua, pa'tunduanna Puang Matua, anna ma'din totemo tatiro kumua inang bendan masule. Ya. Kemungkinan iatu anna mane ditangngaran te tongkonan kumua umbamora la dipakuanni, pussak tu tangnga'ta. Dikuamo tu ondoe na susi maro' banguamo dikate tongkonanki te. La ma'apamiki'? Apamora tu la dipogau'? Tentunya pussak kintangngai. Kumua mindamora la tu la kisipa'kada. Umba-umba nasang la naolai tu bati'na te tongkonan iate. Mengkarang oni tukang to. Magasa. Magasa te nakarangna tukang. Bayangkan bangmi tu menteka langngan. Ya, memang luar biasa. Ya duka na sembarangan tukang karang. Saba' iake kita tania tukang talalong karangi, kemungkinan sala poloki kayu, ba'tu sala pasangki. Saba' iake sala pasangmiki ko kadakiomo ditiro lako. Biasa duka ke mane marassanni dipemeloi diong mai te lu mai tongkonan, biasa sisala pendapa' duka te mai keluarga. Misa'mi nakua, ah, tukang lu dapi mai inde to, tukang indepi to dan lain sebagainya. Sia buda duka tu biaya dipatassu, umbangunni sule, umpabendanni sule te tongkonan. Dikuamo, umbamo la nanii bu'tu seng te. Napamo la napake te anak kampoki sikola na, memannamo te La disipa'kadai te tongkonan te. Melo sedaku ke dadi na dinitorro. Aduh. Ya. Karena membangun tongkonan bukan biaya 1 jutaan, 5 jutaan, ya. Bukan biaya yang sedikit. Tapi ma'din dadimo totemo sia memmaringngan anna ma'din bendan, belanna napamaringngan sia pa'tunduanna Puang Matua. Ya, anna ma'din bendan. Tannia belanna dikua konang buda iananki sia inang makawa-kawa nasang pate to ma'tongkonan. Na iatu ma'penduanna tu parallu natanannu lan mai pa'basanta, kumua iatu kurrean sumanga' inang la lu langngan Puang Matua. Napakendek Daud tu kurrean sumanga'na langngan Puang Matua, belanna mandu nakanassai kumua iatu Puang Matua inang napakaboro' tu Daud, inang nakamasei, inang tontong napassakke lan allo katuoanna. Sia iatu keberhasilan-keberhasilan nampa Daud, inang nakanassai kumua belanna lu dao mai Puang Matua. Sia iatu keberhasilan nampa Daud, tae' napadopenai Daud kumua inang berhasilmo aku. Tae' nakuai Daud kumua aku ri kubisa berhasil. Tiromi, saba' inang kutandai aku, ya. Tetapi keberhasilan tu nampa Daud membuat Daud menjadi orang yang rendah hati. Umpama diong penaanna tu Daud. Ten dukamo to lako kita massola nasang, la'bipi lako keluarga. Anna mangka inde banua, tang la mipado penaa kumua belanna matoto'kanni tu mintu' ma'keluarga dao mai te tongkonan. Belanna budapa tu sengki la kimpake mbangun. Belanna kamanaranganki na ma'din dibendan suda. La tontong mikanassai kumua ma'din susi te tanai totemo, belanna Puang Matua ullendu'i rapu, ullendu'i kita massola nasang. Iamoto lako kita massola nasang keluarga, tontongkomi tu dikua ma'kurre sumanga' lako Puang Matua, dan tontongkomi tu umpamadiong penaanna. Belanna ma'din susi te, belanna Puang Matua. Na iatu ma'pentallunna, kalantukan penaa napotete taruk bulaan, belanna lantuk sia masorok tu penaanna Daud. Tulus tu penaanna Daud umpakendek kurrean sumanga'na, napourungi, napomasakke Daud sisola tarukna. Ya. Napoberkat keturunanna. Nanikmati keturunanna tu ketulusanna Daud umpakendek kurrean sumanga' langngan Puang Matua. Jadi natarru Puang Matua, natandai Puang Matua tu penaanna Daud, kumua iate Daud tulus liu, masorok penaanna. Sia tulus duka umpa'benni te kurrean sumanga'na. Iamoto napoberkati Daud, nanikmati dukai mintu' tarukna. Iamoto ullendui te tongkonan inde tarukna Puang To Gandang, misa' tu tanga' kumua inang la tontongkomi sangina. Ya, pastinya ia taanga' sia ia takamorai, ya, kita harapkan kumua tetap saling satu hati, ya, saling mengasihi, saling menghargai satu dengan yang lain. Dan kita berharap bahwa tongkonan ini tidak sekedar berdiri untuk dilihat. Kumua inang magarattak te tongkonan. Kenna la tau. Ya. Inang maballo ditiro te tongkonan. Inang luar biasa. Tapi ia la tatiro kumua ullendui te tongkonan sanganna Puang Matua tu tontong dipudi sia dipakala'bi'. Sia ia taanga' kumua mintu' bati'na, mintu' tarukna la tontong ungkataku' Puang Matua, la tontong umpamadiong penaanna, na tontong umpogau'i tu naporeanna Puang Matua, sia tontong ungkamasei tu padanna ma'rupa tau. Tamelada' jo mai Daud, ya, bahwa iatu apa mintu' nappa napake sule umpudi sia umpakala'bi' Puang Matua. Na susi duka komi to tu mintu' kamu bati'na te tongkonan, la tontong duka komi lan allo katuoammi la umpudi sia umpakala'bi' sanganna Puang Matua. La tontong komi sipakaboro', tontong komi sikamali', sia la tontong mikamali' te tongkonammi. Ya. Saba' biasa ka tu tongkonan ke anu, ke bendanni, ko biasa pantas sibuk bangmo to tu to ma'tongkonan, ya. Simasai opi to na mani ontiro, ya. Tapi la tontong duka mikamali'. La tontong duka komi ben attummi misae-sae inde tongkonan, ya. Supaya na payan-payan duka kumua nakamali' pa bati'na te tongkonan, ya. Sia la tontong duka komi tu dikua iate kita bati'na, ya la ditontong, la dikilalai kumua apa fungsinna tu tongkonanta te lan masyarakat. Jadi na aku pekutana-tanang lako Papa Koni, pa nakua te aku tanda-tanda melo Bu Pendeta, apa fungsinna te tongkonan lan masyarakat, ya. Tentu iatu kamu bati'na pasti mitandai kumua iate tongkonanta susi te fungsinna ke lan kemasyarakatan, ya. Tentunna iato la mitandai mipogau' dukai lan allo katuoanta situru' lalan pa'poraianna Puang Matua. Salama' lako kamu mintu' bati'na ba'tu tarukna te tongkonan Puang To Gandang, la tontong komi mendadi to ma'patongan, tu tontong ma'kurre sumanga' lan mintu' allo katuoammi. Amin. Segenap rumpun keluarga sidang jemaat Tuhan, mari kita mengambil waktu sejenak satu dalam saat teduh ba'tu rapa' renungan, bahwa Tuhan sangat sayang, sangat mengasihi kita semua, terlebih bagi rumpun keluarga, hingga di saat ini boleh bersyukur atas selesainya rumah tongkonan. Dan mari kita merenungkan apa yang sudah kita berikan untuk Tuhan atas kasih sayangnya yang Ia selalu nyatakan kepada kita semua. Silakan Bapak Ibu, satu dalam saat teduh. Dalam sepanjang kehidupan kita, Ia akan terus mengasihi kita dan memelihara kita. Mari Bapak Ibu, kita satu dalam doa Bapa Kami, kita berdoa. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan jangan buang kami dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Nalambi' attu, la tanai ussorongi tu pelambata. Apa kadanna Puang lan mai Matius 5 angka 24, ma'kada Puang, tampai tu pemala'mu dio to' kapemalaran, mulao sitammu siulu'mu dolo, mumane sule umpemalaran pemala'mu. La tasorong pelambata, kapenanianni tangiara. Kasugiran tana. Oke, ini. Tahu begitu, nanti mau aku nanti puasa tu info ni. Bagadis. Oh, na boko imanya. Gadis dua. Ah, gadis dua ni. Langsung mau. Langsung tu, boleh, boleh. Apa? Sebulan. Ulungku siaga. Sini. Anu di rumah masuk. Iya, mela milik. Iya, mela. Mela siang. Ya, saya sarukan, tapi saya itu cerita dulu. Mantap. Oke. Live berkat tuh. Masuk sebuah pion ki. Masuk Pak Pion. Masuk Pak Pion teh, guys. Sini ku datang semua ko. Sembahyang teguh. Sementara orang mau ibadah, masuk Pak Pion di bawah. Diri pas sokon deh. Angka kuntiang lette apa ini sana. Halo, guys. Oh. Aku sih biar mau Ikande kita Pak Piong. Ikande. Kawari kamu yang dikande. Sampai tak ini kande sekian lah. Ya, isinna ri lale. Iya. Rong mo kila. Orang itu masuk ini na malaku. Madilaku. Madilaku. Na malingka tau lako Flores ya. Anu, dipromosikan tayo mo, anu, na sama mencari jodoh. Yang bisa buka tau ni pamer-pamer nama di laku mai sina morong kalukan. Kaya kamu talabai. Lindona Resort ni temu minde. Jadi ni kemalok untuk terima satu ini na di bawah ke Jakarta. Dalam mobile ke Jakarta. Lalu di kaya selatan adik kan. Namanya batang mate di pacing gara-gara iyan. Ah, tahu na. Tahu na. Iyo. Ini ada anu dolo dipake na, apa misalnya? Ya, tatille dipasi lem-lem tu patinna. Dipake ngerti apa tongkon na. Ya, rito yo pemalai to. To, ya to, te tarasarangan ya. Ya, rito te tarasarangan. Te tarasarangan. Ada betul. Ayo, to. Untuk semua anggota keluarga dari Tongkonan ini, ketika kami akan kembali nanti, bahkan ketika mereka akan kembali ke tempat di mana Tuhan tempatkan, Engkau yang senantiasa menjaga, bahkan memelihara mereka semua. Biarlah mereka semua boleh terus dalam keadaan yang baik, limpah kasih yang hanya daripada-Mu. Kami juga berdoa untuk semua anak-anak-Mu yang Engkau libatkan dalam persiapan pada saat ini. Engkau terus memberkati mereka di dalam kehidupan mereka sehari-hari. Bapa Surgawi, ini doa kami, ini syafaat kami. yang kami bawa kepada-Mu di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Kami berdoa kepada-Mu. Amin. Segenap rumpun keluarga sidang jemaat Tuhan, dengarkanlah petunjuk hidup baru dari 2 Korintus pasal 13 ayatnya yang ke-11. Ma'katampakanna, e kamu siulu'ku, parannukomi tuntunni tu miposielle'na, alakomi pa'pakilala, sanginakomi, sikaelokomi, anna Puang Matuamora tu oto'na kamamasean sia kamarampasan urrondongkomi. Amin. Iatu bisanna bendan, ta bendan. Maikomi ta popenani kasiuluran lan Puang. Kasiuluran lan Puang, la bendan matoto', la sundun kasipulungan lan Puangta Yesu. Tapada tengka salako, pameta inaya, sipakaboro' manaman lan kamarampasan. La bantang kasiuluran, nang misa'ri tu Puangta, ta misa' inaya. Na misa' pa'diorang sallo, sia misa' Ambe'ta. Tu mintu'ki umpenombai sia dipakalangka. Sidang jemaat Tuhan, segenap rumpun keluarga, malemokomi lako mintu' tolino, pessa'bianni tu kadanNa Puang Matua, ammi tontong sanginaa lan Puang, tarimai tu pa'passakkena. Na Puangmora umpamasakkekomi sia umparinangngaikomi. Na Puangmora umparrangikomi indo'na sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. La tapopenani nanian kurre sumanga' lan Puang Yesu dinai ma'siulu'. Lan Puang Yesu, dinai ma'siulu'. Ada nomor pira? Nomor pira, Alan? Alan, nomor pira? Nomor tellu, Le. Mantap. Oke, next question. Ya, nasang kami minta ampun nenek. Ampun nenek balik. Ya, nenek, selamat. Bagaimana kau mau kita? Salaman, salaman pendeta dulu. Iyo, tabe' lako kita sola nasang. Susimoto malambe'na tu diona kamenombanta pogaukan. Na ten kasitarru'na. Iamotu samparan kada mali', tu lan te attu totemo dio mai kita tarru' bulawanna te tongkonan Puang Pagandang. Torro lako Satu, satu. Ya. Halo. Iya. Iya, rusak dulu ya. Tolong ni anu, di ha. Iya. Amin tiro kina. Ini saya pada. Iya. Mantap. Umur. Umur Uki. Ya. Anu tu ambil bos ya. Iya, iya. Oke. Tu attu nabenna to untonnoranni te kao'koran kaparennuan te allo totemo. Apa dolo la bendanna lan lalla' tangnga-tangngata massola nasang tu la umparampo kada sangbuku la kukua, iate aku te Tu la bendan lan alla' tangnga-tangnga tambai tang sipatu selle, Pak. La bendan lan alla' tangnga-tangngata belanna sule kureken-reken dio kaleku, aku mangura, aku tae'pa kutandai te mai mangngosso' nene'. Apa bua'raka kulantananni boko', ke nakuai te mai siunu' sia indo' sia nene' kumua paiti'mi tu parampoangki kada mali'. Dadi iamo pale to kuurungi bendan lan alla' tangngata massola nasang tu la umparampo kada sangabuku. Apa dolo jomai to kukua pato' sielle'ki ia umpakendek kurre sumanga' langngan olo mala'bi'na To Tumampata belanna tontong pa'kaboro'na panganta'na pangarinding pala'na lako kita mintu' to ma'rapu. Lan te tongkonan Sarapung ba'tu dikua tongkonanna Puang To Gandang. Apa dolo jomai to kukua salama' sitammu mali' paraya siduppa kaboro' lako kita mintu' angga mairi'. Tu rampo unno'ko', untanna sa'bi kumua iate tongkonan mangkamo dipabendan rara'. Tu naolai pa'inan kalua'ta massola nasang tu kita to ma'rapu. Apa la kukua la mekatabe'pa lako to dolo diputodolo tu urranduk bolo ala'i lako Puang To Gandang te tongkonan. Tu padadiki' sola nasang taurunganni pale tontong susi te totemo te. Apa la kukua tabe' lako olo mala'bi'na Ibu Pendeta sisola mintu' sangsitoean madutena iamo te mai majelis gereja. La indena Benteng Pampang, lalo'na mai Tongko, la pantang-pantang bu'tu siapa umba tu tanai bu'tu. Pakaduka kukua tabe' lako te mai taruk bulawanna lindona bulan simallako lalo sukandaurena barrena allo iamo te mai pekapuangan. Pakaraka duka kukua tabe' lako angganna te mai torroan to parengnge' lan te lepongan tondok. Pakaduka tu pantan kita tiumba'na dio mai ba'bana lembang. Kumekatabe' lako te mai torroan indo' torroan ambe'. Pakaraka kukua tabe', rokko rio bulawanta angganna to bati'na Puang To Gandang te. Ma'dokko te totemo te untanda sa'bi kumua disanga massedampa'ki' te kulla' tipamarassan. Apa iate aku kupokada monina' kumua tang palambi'na' tu la umpokada-kada sangabuku, sangapati' kanna bisara tamalla' tangngata. Apa la kuparampo lako kita kumua ia de' tonna allo nina'. Naurung rampo tu Puang To Gandang inde te Sarapung, ia de' tonna sirari Puang Bullu Matua tu Puang Do Kairo. Ia de' to naurungi pale' rampo tu Puang To Gandang. Ia tonna ditalomo tu Puang Do Kairo ko umbami anakna tu Puang Bullu Matua jong mai Pantan, ba'tu jong mai Ma'kale, Puang To Rasan Sambai Rante, Puang To Massalo Tongko, Puang To Gandang inde Sarapung. Susi to tu kuissanna, pakodengki te mai to matuangku, tu untandai, ko iamo to na rampo tu Puang Bullu Matua inde Sangalla', no'ko i Kairo pada waktu iato sirari Puang Raya Sampin, na ditalo tu Puang Raya Sampin, ko iatu dipokadanna na kumua mallaisa bajo, naurungan naokoi kaero tu Puang Bullu Matua. Nasolanni te anakna tallu. Naokoi tongkonan ko inde Sangalla. Dadi iato tu kupa'perangianan tama lako kita sola nasang, kumua iyo susi pale to tiparandukna. Dadi kusanga la tapahang sola nasang to kumua tiparandukna bendan te tongkonan ko Puang Bullu Matua talo kaero naurungan rampo tu Puang to Gandang inde te. Pa iatu dipokadangkanni ko rampo ia siba bainena, ta'ra na to inde napobaine. Oh, susi to. Dadi bai pada to tu singkat kupataman la tangngata, tantu dengki kita tu la'bi ma'rute, ko la'bi manarang, tu untandai domai tu ossoranna te tongkonan, na urung taden totemo. Apa ko iate aku bendan lan la tangngata tae' mani tatandai bu'tungku, pira-pira siakan inde, ko danna mai Kali'ba. Danna mai Kali'ba tu te aku bendan lan la tangnga-tangngata. Yo. Nakua to minaa inde ba'tu tu tongkonan kada, Puang Timban. Oh. Jadi, saba' ianna susimo ke aku bendan biasa den kutandai, pada buda tu tae' nakutandai. Jadi, iona Puang Timban tu kunai bisa bendan lan te tongkonan. Jadi, sitarru'na la kuparampo tama la tangngata massola nasang kumua kurre sumanga' lako kita mintu' to ma'rapu tu bati'na Puang to Gandang, tabisa umpabendanni te tongkonan naulang kada misa'. Taurungi pamisa' kada sola nasang nabendan rara te tongkonanta. Saba' apa, ianna kita ma'kada Toraya, iatu tongkonan, iamo tanai sitandan, ia dukamo dinai pamisa' kada. Inde sia tu pandita ianna dinai totemo dikua ko iatu dinai tongkonan ba'runta mintu' tau gereja. Pa iatu tongkonan rara buku, ko iamo iate mai. Dadi, lako kita mintu' massola nasang, la kukua lako kita, kurre sumanga' lako kita tapalai pa'inan me'lok, te tongkonan tapabendanni, da'na susi te lendu'na, kauranan, kalloan, apa kurre sumanga' namamase Puang Matua, bengki pa'inan mellong taposara'i. Sitarru'na la kuparampo tama la tangngata massola nasang iatu grup-grup. Iate aku te pissan rampe bali grup. Pameta'da tolongna' lako kita mintu' massola nasang, na iari tu kada mellong tapalan grup. Nandiri na den tu senga'-senga'na bang. Saba' apa? Ianna iate grup tanai tanga sipalan kada-kada tanga melo lan dio kusanga maraki' sisaraka-saraka pa'inan. Tabe' lako kita mintu' to ma'rapu tu nampui grup. Susimo. Tialang atau sangallo. Den lan grup kumua ma'apari na kondi sangle'to tu longana. Aka tatiro totemo te kita to ma'dioren. Matumbara ta'araka na pada lando to dana liu tendena liu. Tabe' lako kita to ma'grup. Saba' rampo siamerki inde te tatiro kumua iyo le' tongan raka ia matumbaraka. Na umba ia nakua ke susi to. Tae' tarampo potonari tatiro. Tapatamami grup ku kondi sangle'to. Dadi kusanga iato tantu saba' aku njamai tialang aku tukangana tantu tersinggungna. Oh, na melo-melo siana' simpora na kukadangki. Oh, kusanga melo-melo siana', oh, na sayu bangoi tau jamang-jamangku. Iyo, kusanga, iya sia kupokadai susito, iya adaku te, kadangki lindoku biasa duka mato orgongan tu lulianku. Pa kusanga duka sia, den melona, ke kupokadai susito, tasitangngai sola nasang, umba takua mbangunni te tongkonan, umba takua sibangun sola nasang. Dadi mbai la kukua lako kita sola nasang, kurre sumanga' lako kita mintu' to ma'rapu tu rampo te allo totemo umpakendek kurre sumanga' langngan olo mala'bi'na To Tumampata, sia ungkurre sumanga'i te banua mangka siamo dipabendan, sia mangka duka siamo disura', ko disanga siamo mangka, taurunganni masse dampa' te allo totemo. Dadi, ianna kurekeng kaleku tang la kuissan bita-bitaranni lako kita sola nasang, la kukua bangmo kurre sumanga' lako kita mintu' to ma'rapu tu rampo lan te allo totemo tu tanda bilangngi kumua iate masse dampa'mi. Sitarru'na kipokada-kada sangmai karen kumua iatta nangka masiang niru' uai lassu, ke bisa tama'dokko tu to ma'rapu sattu, kumua umba la dikua sitarru'na, tarencanakanni tu sitarru'na. Saba' ianna de la ipalambang ri grup, tantu tang dessian melona bagi aku, dessian melona, den duka tu tang melona. Ke tae' tama'dokko susito, tasitimba-timbangi na dipokada. Susimo siambe'ku io mai Bokin, ko kuaraka la rampo punalabangi, ko kusanga dauki' ke nangkaki' niru' uai lassu, ke tama'dokko sattu, tasitimbangi kumua umba la nakua tu sitarru'na te tongkonanta. Iya kusanga susito, ko bai tanga malambe', na morong raka duka, kupokada moko iate aku, tang kuissan pa tu umpokada bang kada melo. Na iate ko napokada mai Bu Pendeta Nina, kumua tiparandukna ma'sambayangki' ko sae lako totemo to. Apa iareka ia lako kita sola nasang iatu banua tabe' Ibu Pendeta tae' ia nasarani. Kita taunna ko saraniki'. Tabe' te. Mbai pada mato, buda bangngi mani ululiangku morong raka na tang sala bang. Mbai la kukua, denni mani buangan kadangku, palenna sumallang lako tondon to batangta, tabammi madiong ba'tang inde na aku mempala' patomali lako kita mintu' massola nasang. Ke ta denni buangan kadangku tang melo-melo ta'pana, ba'tu tang nala pa'inanta, la kukua la tapalante tangnga, la tapalante kasiallaran. Na rokko la tana padang na diong maririnna litak anna tang pekundung batu lako kita massola nasang. Na passakkena mora Puang ra'pak-ra'pak na to kabanan umporaki' lindo masakke angga mairi', tatontong paullolangi te lipu'na sanda kasalle. Bai pada to, corong kupasule lako pemandu acara. Kurre sumanga', pangngulirang kada balo' tu mangka naparampo pa'rannunanta lan mai Sappang. Na sitarru'na lako kita sola nasang, lako kita tondok, indo'-indo' diong lu to' dapo', na ma'pasadiamo marassan duka to. Tacobai urrundunanni te ada'na disanga kumua massedan pa'. Dadi iate massedan pa'dako', sitonganna kenna lalan bahasa Indonesia kumua penyerahan kunci kepada rumpun keluarga. Dadi dako' la den tu sarita do mai inde te, natoe tukang tu tampakna do, kita mintu' bati'na te tongkonan tasirandei sola nasang, takendek rekke. Doki' tando' to, napa'misamo tukang tu pengkaranganna termasuk pa'nasedanni. Namangka to, nasorongi tukang lako bati'na te tongkonan tu rappo-rappona ba'tu kuncinna te banua, nabungka'i ta mentama. Bai susi to tu garis besarna. Dadi lako perwakilan dio mai tukang, tabe' namalemo mai. Perwakilan dah mau. Oh, bersih dulu.